Salam hasil alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana romangan, yang penting wareg. Ketemu lagi ya kawan-kawan sama kita. Hari ini saya mau ngerujak mangga muda sama ini kedongdong. Ada bling-bling juga ya kawan-kawan. Nih ada yang spesialnya juga nih kawan-kawan. Kita ngerujaknya ini pakai sambal terasi. Rujak sambal terasi ya kawan-kawan. Udah nggak sabar nih saya mau ini menikmatinya. Sambal terasi itu mantap, pokoknya kesukaanku. Oke kawan-kawan, sebelum kita ngerujakan ya, biasakan dulu kita berdoa ya, supaya kita dilancarkan rezekinya dan disehatkan badannya. Amin. Yuk kita berdoa. Amin. Alhamdulillah kawan-kawan ya, saya sudah berdoa. Saatnya kita ngerujak. Yuk kita santap rujakannya, jangan lama-lama dan banyak omong, jangan banyak omong ya. Yuk kita santap. Mantap. Tuh sambalnya. Lebrakan. Sampai sendok. Mas guys. Mantap. Tuh. Gambarnya begini kan. Tuh. Sambal terasinya mantap ya. Sampai mau jatuh ini. Kalau diguyur di sini nambah mantep guys. Yuk. Lupa perwan apa jadi nggak diguyur. Mantapnya tuh lah. Yang lagi ngidam jangan hiler. Kedongdongnya nih banyak banget teman-teman. Nggak asem rasanya. Mangganya kalau muda lebih enak guys. Ini muda. Ini kematangan. Mangga muda mateng. Banyak angin dari keringetan. Nikmatnya rujak di pinggir sawah. Ini bawah bubuk. Mantap. Mantap. Ayo, tang-tang. Sampai habis nih, sampai yang ini juga. Guyur banget. Ramen ke dulu ya. Apa campuran sini? Guyur. Tuh, teman-teman. Mantap, mantap. Mantap. Udah. Yuk. Tang senggol.
Masih dikit lagi guys. Ayo ngomong sih. Ngomong apa? Mantap. Ambil terasinya paduan sama kasih gula merah, Kasih cabai. kasih cabai dikit lagi, Kasih kecap. kecapnya secukupnya. Mantap, jadilah sambal rujak yang mantap. Sambal rujak kasih terasi enak banget guys. Rujak kasih Indramayu, kasih terasi. Apalagi yang dikasih petis tuh enak banget. Ambil petis ya. Mantap. Nanti kita coba pakai sambal petis ya. Mantap pokoknya mah. Ini habiskan ya. Suput. Mantap. Enak banget guys, mantap. Pokoknya mah, rujakannya ini keringetnya udah berderai, udah kayak air hujan. Alhamdulillah kawan-kawan ya, akhirnya rujakannya selesai juga nih kawan-kawan ya. Kawan-kawan jangan lupa ya, jangan di skip ya, tonton terus videonya nonton rujak. Salam hasil alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manor mangan, sing penting wareg.